Ia i le tua pēlo na vi inga e whaavau lava. Ai whairo leo le nei tai ao. Faafeilo e tuai i le mamalu Faamata e fia o le Galuega le tua. Mai lava i le taitai Aoao ma le falitua. Tainane le mamalu le ufai Galuega i ona i tū. Umo le kelope o lo alala ma papa ao ai. Me foi le nei tai ao le nei Sapati. Faatalofa tuai tupu mai e o Samoa ufai. Ona maua mai le nei polkalame le nei sauninga o le nei Sapati. Ia le atua i le awanoa ua mawhai. Ona tātou maua i le nei tai ao. Faafeiloaiga atu maofo alofa atu. I le suafa manu malo Iesu Keriso. Le viinga o le atua e amataina ai le sauninga o le nei tai ao. Ua saunia e le au fai pese.
lau whea tātou te talo. Lo mātou te mai o i le langi. Au mātou saune sue i lau fionga i le nei tai au. Na mātou wole lea fio mai oe te i tō lua ina le whaafonga anga lonu. O ai lava o mwhai ona whaafonga mai i lo leo i le nei tai au. O mai mo mai le nei por kalame. Ia o tu e lau whaamnianga ma lau whaunga. Pai mai lau mea whai ngā luenga. Whaamataraina lau fionga i le nei tai au. Ta pena i mātou. Mātou sawa wali le nei tau sanga. I whi au mga luenga wa e walau ina i mātou. Whaamnia mai o ele tua mwhaatasi mai na mātou le sona le nei tai au. I lola wasuafa Yesu ua ole mo mātou te talo tuai nei. Amen. O le mau te mna tala ina e le whi au le tai au e ala le sona. A mo mai le whenga tuai le Yosua mta au poe lua sumar wha. A orona whai upo e sifur ma le lima. Te roa se mau e māsani i rau whaitau. A ise le sona o te mna o tātou te sue whaatasi ai le nei tai au. Ia sue lo su wha o lono whai upo e sifur ma le lima. La tātou whaitau whaatasi ai. Pe a whaifo e leanga ia te utou o na au auna ia Jehova. I nā whiriwhiri ia o utou i le aso nei. Po o aitou te au auna iai. Po o tuana au auna iai o utou te mā. O e sai le lai tu o le vaitafe. Po o tua o sa amari. E o la tau le nu o utou no nofo ai. Au nei malo ainga. Mātou te au auna ia Jehova. O le tai au nei. Tātou te mana tu natu whaatasi ai i le whamtalanga le tuspa ia. Ina ua mawae le savaringa umi na sue mai ai e le tua o loto mawhina ngalo o lona no. Se o le teimi o uru fale le no, aina i loa i o sua. O whaafita auri uma ia sa savalia e le no. E whitai ai foi mai la tau i to tono le ai leo wa uru fale ai. E uia o le nu o le folanga, e mai tauina, e to se fulu i la tau na liu sua vai o la tau loto, o matai po taitai, na o e asiasi le nu, a e foi mai maletala whaanonoa. Na sila fia la i o sua, a o le i uru fale le nu i to tono le ai lea po le nu o le folanga. E toe whitai ai ma whaafita hauni. Ai maisi o loto ma whinangalo. O le au nanga ma le savalinga na savavali mai ei tau sanga e whase fulu le bao. E toe ui ai fo i te tono. Ai sea. Leanga o le au nanga ma le tau tua. E a mata mai le filifilinga le tangata. So le au tūra le whiau o le tau nei. Wa o mai e o sua. O le filifilinga e filifili ai le no. Filifili ai po o tua na au na ai o la tau tama. Ia po lana filifilinga o ia malona inga e au na ia Jehova. O le sona la tae au nei. O te whautuina. O le filifilinga a tātou. O le filifilinga a tātou. The choice is ours. The choice is ours. O lono inga o le filfilinga o le mea patino ha, numero tas. O le filfilinga o lau mea patino lava lea. E le filfili le tasi mo le tasi. E te filfili to tasi. Na e whanau to tasi, e te oti to tasi. E mawhaina filfili to tele, e muli lesi filfilinga i lesi filfilinga. Peitai, e iei o na lape, e iei o na whaafita aure. E una e tua ia pe a le tala whengai. E la ngona i le leo, a le filfilinga i le tae aune, e leo le filfilinga nis, o le filfilinga tātou.
o lau filfilinga, ma lau filfilinga. O lau filfilinga o te olai, o lau filfilinga e manui ai no ainga. O lau filfilinga e oti ai, o lau filfilinga e malai ai. Aisea, mo umana ta pena e le atua le whamonianga, le whaoltanga. Peitai o lau filfilinga, ma lau filfilinga, e tau nuu ai tātou i le tau nuunga. Sa iei se tasi, tala na whaitau iai, tala tu si e se tasi li fo mai, whaapea le whamtalanga o le tu si, o le sailinga o winga e tangata. Sailinga o winga, search for meaning. Tu sia la tu stala lea. O stangata na ola mai teimi o sawanga. Sawaine le nasi polva teimi o siamani. Olo palaina o tangata. Na tusi le tangata lea la na tusi. E tusa o lana experience. Po lana i loa i le mea na ola mai ai. Tolu vaenga tā ua no. Whaamatala e tangata lea iona langona. O le vaenga mua na matua whate ia o ia. Ina ua wa ai. I mo meo concentration camps. O mea e whasiotia ai tangata. O le meno na noa. Ua sola le whaamoe moe. Ua le eise whaamoe moe. Teimi na urufale ai. Ua suia atoa. Ua le eise fia fia. Ai telo tangata. Na ole tangisi. O le mautonu. Alwangalo na tolu e tawa. O lana tali. O lana tali. E la whaupunga i longa le tangata lea. Whai mai whamtalanga le tangata lea ese lona tawa. O lana, o le me tasi e le mawhai e concentration camp, po i la tonga teita iana ave ese mai a teia. O lana filfilinga lea, i lana tali atu i le me whai e le tangata i a teia. So his choice to respond what you do to me. E le mawhai ave ese, tasina ave ese lana filfilinga, e tali atu ai. Po le hartua i ngā me whai e tangata i tu tono concentration camp. Wai ulana filfilinga, e le mawhai na e sisi o vaenga lea. Na ave ese le fia fia, ave ese le saulotonga, ai fe mai fam talanga al tangata lea. O le me tasi e le mawhai na ave seina. E le mawhai na ia lato ave seina. O lana filfilinga. I le respond po lana tali atu. I le tangata na te whaia se mea ia teia. E le mawhai e se tasi. Na ave ese mai a te ia lana filfilinga. Po le ala na me whai. E tali atu ai. I le tangata na te whaia se mea ia teia. Le whapela ut whatu o la walale la tatu Sabbath e le lua whenua tas. Ai a vea la ngona o le nei tangata e whisosoani mai ma o mai e tu whatasi ma le fionga le tua i le nei tai ao le ka le sia le tua. Whape i lau whitwhilinga i le nei tau sanga fō o tātou savalia. Wa mawai atu le lua afe lua se fulu. Whawhita uli le whememe ai ma le mautonu. Tonu o tātou lafo o mai ei whasea. Ma mea whale tonu o le soifuanga. Pei tai tātou te rei lole umi o lea wa amata le lua afe lua se fulu maltas. O lona urua i masina le nei. Whaamato le alau whilwhilinga. E whaamata e tū mau whapeona e sa wali mai le lua afe lua se fulu. Sa wali ma le mautonu. Tai au le nei o lau whilwhilinga. E te whilwhilia. E mai stasi tangata i longa fo i masana whaamtalanga.
A whai e te talitonu e mawhai. E mawhai. A whai fo e talitonu e le mawhai. E le mawhai. Sa o lo talitonu. O whapelea. A tonu e fua le whamtalanga le tangata lea. I se vaenga o le fionga le tua, te whai tau fo le whatau te lua tolu whai upe fitu. Whai mai o le tangata e manatu i lona loto o irena. O ia alena. Lea lau te wha, mai e le talitonunga, e peisi mai e le wha punga lea, o le mea te talitonu iai, e mawhai, e mawhai. A whai fu e te le talitonu e le mawhai, e le mawhai. Ai se a whai mai tu spai o le tangata e manatu i lona loto, o ia lena, o ia alena. Le kale sia, o lea ua fautua i le luafe lua sifuru maltasi. Lea ua tātou savalia la sanga o le luafe lua tasi. Ua mawai atu le luafe lua sifuru, le whaamaioti o whea ngai ma le lalangi, le whememe hai ma le mautonu. Amata o le alau whitwhiringa i le nitau sanga. Te whaasea pea, ma nofo i le suia ingo me o tūlai mai. Pe whaamata o lau whitwhiringa i le so, e te wa ai le tua malona a ao malos, ma e sa vali e tusa o le wala au na wala winai. SISDAC, wo mai masani o whai ona whaafonga mai lo leo le tae ao le nei. O le alau whitwhiringa i le nei tae ao. Awe le whaasea e le whaamai, le kua vitis fulma le iwa. Whaapea ai wa le mawhai na whaisea o langa. O e usoe. Te mna o te whaasoe a o le upo le tua le tae ao nei. O le vaenga mua le sona. E whisosoani lau whitwhiringa le tae ao le nei. Nā e sile tusi e whata oto e tolu whai upo e lima ma le ono. Whata oto lona mta upo e tolu whai upo e lima ma le ono. Se whaitau. Ia e whatua tua ia Jehova ma lo loto atoa. Ai aua le whaalango lango i lo lava tamai. Ia e mana tua o ia i o wala uma. Ona whaatonu ina ai lea e ia lava o wala. Si fiele ainga o le tua. Rainga mua le whiau le tae haole nei. Ia e whaatua tua ia Jehova ma lo loto atoa. Trust in the Lord with all your heart. E le fou e o le teimi o Israelu. Te loa le ka le sia whaatua tua e le lalangi o le SISDAC. Peitai, e toa tele tātou e alalanga e whaatua tua a e le tonu lava e iei le a ao whaiwavenga o le tua. Pena le no o Israelu. Ina wo mai ka tesa pānea. O fola e le tua le fia tau sanga taluai, mai teimi o Abrahamo. Sire le fase lau tau sanga o polonga i te tonu ai kupito. Ai o mai o le aoru fale le nuu o le whaamanianga, le nuu o tawhei le soa susu marimedi. Ai toa tele le tau tonu. Toa tele lai whaatua tua ia Farao, whaatua tua i le tamau ainga i kupito. Mai leo le tala le tuspaia, e fase fulu tau sanga, na toe whata milo i le tua i le vao, se i sue mei loto lona no. E o mai la au fale, wa whanno o matangata matutua, se i vanganatu pulanga i le luas fulu tau sanga na ila. A o le toa tele, wa whanno, ai sea, e whatua tua na le upu, ai le tali tonu o lo soifua le tua. Sa mo le aingo le tua e whapena le so. E to tele tangata e lotu whapea o whatua tua, whailau taulanga, whailau tau tua mula o nanga. Ai ao nena na soe o e le tua. Whaamate tali tonu e te uru fale le nuu o le folfolanga.
e le whaingo fie le whiwhirenga. Al mele whi mele tu spaia, whātua tua ia Iova, ma le loto atoa. Te le tangata e whātua tua ai whālangolango ai lona malosi, whālangolango i lona poto. Ai whai mele tu spaia, aua le whālangolango i lou lava ata mai. Whai mai ia e mana tua Iova i o wala oma. O soe wa oe. E si tia loa tangata i le tua, ngalo Iova. Aisea, wa savali whaamonianga o leolanga. Ai whi maile upo le poto, mana tua Iova i o wala oma. E le ngata e aue te whaalango lango i loa tamai, me mo mua lea, whaatua tua i le tua. SISDAC, pau a leo le awala e mawhai eina tātou uru whale le no o le wholwholanga. Trust in the Lord with all your heart. Whātua tua ia Iova, ma lo loto atoa. E le whesiringia, o le ona atoa, o mea atoa e mawhai ma e whai e lo loto, la ia Iova. So rao mo mola na tau nei, whape ilo whātua tua I le tua. Whātua tua pe a tumu tangata, whātua tua pe a solo le leiri soifuanga, e whātua tua pe a fia I mea e te manao e whai e ngā luenga. Ai tō tele tangata, e le whai a lor me manao ai, te walo ma ngā luenga le tua. Le aingo le tua, whātua tua ia Iova. Tosa pea, ai whātua tua ia Iova. Trust in the Lord. Whālango lango I ilo wala. Whāmoe moe I ilo ainga. Le whaingo fie le teimi o tātou iai. Pe te nofo e pongi mai lau whanau ma fusi awa toi whewai. Ne a fia ko vitis fulmareiva. O soe a le ai ova. Sa warwha mai ao atu o lai te fusia. Ai a tui a ao Iova. Nai wa ai lere a ao whaiva venga o le tua. Ranga lona lufe mai awa lawa I te whaalango lango I loa ta mai. Le ato le whaalango lango I meo leo langa. Tele tangata lotu e a langa Iesu. Ai whaalango lango a I lona malosi. Whaalango lango I lona poto. Le tioa le upo le perfeta. Whai mai whai atu le tangata malosi. A wale mita lona malosi. A wale mita le tangata mau oa ia na loa. A wale mita le tangata poto I lona poto. Aia. Tasi al mea I loe mana o le tua mita ai. Na watu sia lo ngoe le tusi o leola. So a wala le whaalango lango I leolanga. A wala whaalango lango I meo le soifuanga. Le poto ma le atamai ma le sitia o ia oe. Whaalango lango I le tua. Aisea. Tusi Yeremia fe mai ia malaia. Mea sufitu fe pelima. Ia malaia le tangata. E whaalango lango I le tangata. Pe whai le tangata mona lima. So wala fuhai le tua, awa whaalango lango I le tangata. Awa whaalango lango ma whaatua tua I le tua. Wala vanga mo mule vanga moa. Mana tua o ia I ou wala uma. Teimi e mativa, teimi o le tango lima, e le misi tae awa fiafia udi le lotu. Alu tamanga, alu sauninga o le sapati ma le sapati. Ai a mata lona whaamanuia le tua, a mata na si tia le ala e savali ai, a mata lona ngalo le tangata le tua, wale ini lotu e tue whaia. Wa a mata ona misi sauninga, wa a mata na whai manatu I le upo le tua, wale e tue fia au auna I le tua na au auna ia. Le aingo le tua wale esi teimi, mana tua Iova, aisea, whai mai o ia lea, na te whaatonuina o wala o malawa. Ngai teimi te savali e le valeo tātou loto, le tusi Efeso. Mai Efeso awa tō te savali le valeo tātou loto. Pei o no o whapaupau. Ai savali yala o le tua. SISDAC, whaatua tua ia Iova malo loto atua.
a whai e sau nei wha mai alu o matatou, te alu mar whiwhia, sa la fua ia Iova lo soifua. O mea umai te mana o mia, e la fua ia Iova, e whaalango lango ia Iova, e mana tua Iova, i teimi o lo mana o mea. Teimi o whaamanianga, teimi o resitianga, le oa ma le tamau ainga, o ma manu o le soifuanga, e le ngalo Iova ia te oe. A whai ngalo, mana tua le whiau le tua le tae aole nei. O le melo na lua o te whia whaasoa ia oe le tae aole nei. Whai mai e tau whia lo lima e Iova. Si sina le upo le tua, salamo e tol fitu lua wha ma le lua suma lima. A whai e pa uia, e le ta atia pea ia i lalo. A wā e tau whia lo na lima e Iova. Wa o toia ina hau nei, sa au tau rea lea, a o te rei loa se tangata amia tonu, na lafo ina, po ana whanau, ua a isi i lato. Si sila tato, se le alofo le tua. Whai mai na te tau whia lona lima, e tā ofia i Iova lona lima, pe a e pa u, tā ofia i Iova lona lima. Tene tā tia pe ilana. Lai tā ofia. The Lord will uphold your hand. Tā ofia le tua. Whai tau de sei e whas fulu, ma le tasi whai upo se fulu. Whai mai awar fefe, awar te pai, o awar o tua, o te ia te oe, o te whasosani ia te oe, e moni, o te whaamalo sia oe, o te tau fia oe lo lima taumatau, e iai le amiotona. SISDAC, le tua le nā tātou te whaatua tua iai, le tua le nā te tau fia lo lima. Pe whaasanga tau mai Samoa atoa, mō mātou i Samoa, tau fia le tua. Pe whaasanga tau mai le lalolangi, ia oe malo ainga, se tā ofi lo lima i le tua. E le whamamulua, e le lafo ina, whai mai tā vita wa utoia ina, se o te le i loa stangata ami o tonu, e lafo ina i le tua. E le ngata i lea, e o ai lana whanau, e le va aise whanau o tangata ami o tonu, e a isi le wala. Samoa le aingo le tua, e tau fia oe ma'u e le tua. Me mo mofe mai na te tau ofi lo lima. E le mamulu, na te tau fia, he will uphold your hand. Tau ofi e le tua. Mai i seia o le lima tau matau, e iai le mi o tonu. Tene nis teimi fito inga i te tonu, ngā ruenga whaaputonga, whaalongo ai, le lopo oi a fisi o oi toso. A o le tua, e le ai, e tai lo lima mataufi. E le tosoa oi, e le a fisi isi, ai toso isi, le ai e ta ofi o lima o whanau o le tua. Ta ofi i le a ao tamatau e ei le amiotonu. Si sila vanga lofe mai e matua ta vita o tue ina. Tangata mi o tonu, e le lafo ina. Le tioale, ai fai tau le ro mai whaafe mai, losu lofe mai wata ua le ami o tonu a pramu. Ia por fatua tua a pramu, ma ami o tonu. O lona winga, o le savalinga tangata fatua tua, e o oi le ami o tonu. Tau, au na mga lue, whaatua tua i le tua, ma whai ei le amia tua. E le la fua ina i le tua, le tangata amia tua, e le eisi fo i lana whana, aia, e tausi e le tua. Si sila tātou le lofo le tua. Whai tau tu se salamo le tol fitu. Whai mai e fia ia Iova.
o na whaia lea Iova, o me manao i eiro latu. Sister, e le la fo ina ta ua Iova. Ma tau i Samoa, fa pia foi o tau i atunu o mamau. E le la fo ina e le tua lana whana. So Lauga te whatua tua i le tua, ma lo loto atua. Te mana tua le tala le sa, tu share fo mai la. Mo va ai te tono no fuanga, o le no fuanga wa le aise wha moe moe. Na o le wha solo e oti. Peitai, e nai a oe le tali. O le tali e te ola ai, ma le tali e te oti ai, e wha pe nā le lalolangi le tau te ai. O le lalolangi na na wha solo e oti. A o lau whilwhilinga e te ola ai. O lau whilwhilinga o te oti ai. So o whilwhilinga la, e te mawhau e le tae aure nei, whilwhili mō le tua. Na te tau fia lo lima, le tua na te tali o tātou manao. E le o le lotu, e le o tofi, e le o le oa o le o langa le nei. A o le tua na te tau fia lo soifua ma lo wala. O le meno na tolu. Te mana o te tali tonu i le upua le tua ma lana te inga. Roma e valu a o lona whai upu e lua sifuma valu. Epa tātou whaitau. Wa tātou i lofo e ngā lulue whaatasi me oma. E le lei ai la tou o e alo lofa atu i le tua. O e ua valau ina i lona finangano. Fe mai paulo ua tātou i loa. Tali tonu i ai. Believe in God's guidance. Sister, sini e le fast full tau sanga a o sau le nei ngā ranga. Whaaftai le tua na whilwhilia lana wa ona teitai. Tele whaafatia tā mai. Tele mea na whetuleni mai le whili e whaasanga tau e whaleanga. A wale so. A le o tā ai. Le o tā sapi ai. O oa ai whalseu ai sa ai maa mari. O no ai. Le teita inga le tua. Na whao ngā ai le mea whai ngā renga. Whao ngā ai na ne ona teita ai ma le whatua ma le ai. So tali tonu, le guidance le tua. Na teita i mai ai le tua le wholanga. Na mate te iloa le nā mea. Pai fui tātou le upo le apostolo. Whai mai e ngā lulue whaatasi mea uma. E le lei ai e ua alo lofa atu i le tua. Rono inga e o ai me le ini ola. E move le tua. Mo oe, mo hao. Al whau lawe o tātou. Wo whaalango lango tātou. Le experience. Wo whaalango lango tātou. I le poto. Ma le tupe ua maua. Par whaalango lango. I le teita inga le tua. O fere kalesia e te ngalue ai ma o ngalue ai e le o le levana e ngalue e le o le malosi wa ia te oe o le taita inga a le tua. God's guidance na taita i mai ai le tua. Le nu o le tua te leo mea na sawa vali mai ai. A o oe o vala au le teimi whai. Teimi na valo ia el perfeta ta tia ia me mua a ei se mea whato a tupu se mea foua e tupu mai a te oe. E whao ngā ai lo soifua ma lo ola. Aingo le tua me mua ia e tari tonu e ngā lulue mea uma mo lo le lei. E ngā lulue mea uma e le lei ai le tangata e alofa i le tua. O e alofa i le tua pele ai. Ioane sufasu lima a whaito te alofa mai. Tausi mai o Upolu. Ma fuanga na e alaina tātou tausia.
ma o mai le sapati a sofitu, o le whailonga le tua, leanga o le polo inga le tua. Samoa po le aingo le tua i Samoa matunu e mamau. Awane i ngalo ia oe, le taita inga le tua mo lo soifua. Tere tangata e si tia loa ma wha manuia i ei le tua, ngalo le taita inga le tua. Ai mana tuar whi au le tai au le nei, e ngalu lue uma mea, e o ai me le ola, e move uma, ina ia le leile tangata e alofa i le tua. E le ngata o tangata e alofa i le tua, a tangata na wala au e le tua, i lona fina ngalo alofa. Tākana kōle le tua. Mai e suo tere i filfilia o tō filfilia. O e na filfilia. Filfili mai le langi. Le filfilinga tō tasi. Le filfilinga saoloto. E te filfili ai. Mō Yesu malana whaota. Tusi e Filipi non tau poe whawha e poe walo. Se e se tau o le whamtalanga lea la apostolo. Te nao si o whaita wina le maunea. Nao le tua ia e mana tua. O ne ngalo se mea na whai e le tua. Ma mea na tai mai ei oe e le tua. Filipi non tau poe whao la o whaita wina. A o lona whai o poe walo. O le mau masani. Ai whi mai le au soe. O le toi upu le nei. O mea ua moni, o mea uma ua tau de leia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mama, o mea uma ua matangofie, ma mea uma ua longo le leia, a fai foi o se isia mio le lei, po o se tasi mea e vi ia o tau manatu natu i ia lava mea. So o mana o ngare mana o le tua. E mana o le tua e te mana tua mea le lei. Mea longo le leia. Mea matanga o fie. O le tere o tātou tangata lotu. Se ngalo mea le leia ana o mea le anga e mai tau eres. Ai ahoi na te tonu te inga le tua. Se mana tua mea le lei. Mana tua mea siri. O mea taua, o mea na taitai mai whi mai, o mea ua tonu, o mea ua moni, o mea tau le leia, o mea mamā, matango fie malongo le leia. So na winga i le mana o mea le tuni, mea le hanga i tonu, tala noa ila na i karetia. Tere tangata lau mai na o mea le hanga, leva na lotu i le mana tua se mea le lei, ai na o mea le hanga. Ai sea, e le tali tonu i le tua malana teitei. E le te tonu, tātou e tau i te ito tasi. Ia e peo le lisi al whamasino, e lisi mai e lisi, lau mai me leanga, lau mai me le lei, e leanga o mameo Galuega, i le vaai e lisi. Al whiau le tahane, mana tua me lei, i le teita inga le tua na teita i mai e tātou. Leanga a whai e te le mana tua, e te oti ai. Pea o le tala lea, al tusitala lea na tusia sa ilinga o winga. Whe mai o whiriwhiri ia, ai. O le a lava le mea tangata e sau whaia ia, o le a matua tau e tali i a lave a ilo nala. So mai na whe mai e o lana whiriwhiri, pau le me le ma whaina ave ese. Whiriwhiri e tali atu le tangata o le asau e whaise mea le anga ia te. Tusi na tusi e tangata na lawe hai mai te tonu o le ave susunu i o ngā concentration camp. Taimi o ne nasi, taimi o siaman. Ana tusi e tangata le tusi. Na le fefe ai. Na le whaalongolongo ti ngā ai. Na le nofo hai ai. Ai na matua sauni, mata pena e le ngata o lona loto, a o lana ta penanga i so se mea e tūlai.
So lona winga so se mea mai vitato. E se o masio se o manga tau te. E se o ma me tu lai le se o manga ma le se o manga. Ai whaalango lango le whaolaino oe. I le whiliwhilinga o lautali le se o manga ma le se o manga. Tēnā tu le se o manga e whiwhi le mō solo le lei me o mana o lo nofo ai saul whamunianga mau al penfiti, mau al fiosani man malo. Tēnā tu le se o manga a ele afu, ele a ailo ainga. Ai awane a vea ma mea. E te nofo hai ai. Wai tanga te matua la fo ai ma le atua ina. Sister, mana tua me le lei i le te inga le tua. E le mana o mie le tua me leanga. Mai le whai le tua ni me leanga mo ai. Mana anga mo moni. O le tua e manuia ailo ainga. O le tua e wha manuia mai ai a te tatu. A le suia lalo, le whilwhilinga o lo loto. E te lewa ai e mele. A whaisa e to mumu le lua afe lua sifulu. A whaisa e nofo ai. Mai aver whase ai mea na tūlai mai. A le suia lau whilwhilinga le lua afe lua tasi. O le savalinga fo le nai to e alu ai tato. Ai aone na sui. Whatua tua ia Iova. Mana tua le teitei inga Iova. Ma e tali tonu i mea le lei na taitai mai e tātou e au. Si sira no mera lea no na tau poe ono. A olona whai upo e loa sifu marifā. O te fia whai tawina o tātou maumun muri lere nei tāo. No mera no na tau poe ono. A whai e lo tusi. Te mnau si tātou whai tau whatasi mai. Lusu whai o loa sifu mare ono. Ia whaamanuia oe e Iova. Ma ia na tausi ia te oe. Ia whaamalamalamaina e Iova. O na fofonga i lunga ia te oe. Ma lofa atu ia te oe. Ia whaasanga mai e Iova o na fofonga ia te oe. Ma tuina atu ia te oe le manuia. Si sina tātou le aingo le tua. Upulea le tua. E whaamanuia e le tangata. E whili whapitoa e le tua. O le whamunianga lea le tua. I tangata whilwhilia o le tua. O le whamunianga lea le tua. E ave i tangata na kōr whapitoa. Sistek na kōr whapitoa o e le tua. Whai mai e whaamanuia e le tua. E whaamalama-lamaina e le tua ona fofonga i ona runga. E tu ina atu iai e le tua le manuia i ate. Pe a whai e te taritonu i le teita inga le tua. Siste, o lau whilwhilinga e manuia ai le lua afe luatas. O lau whilwhilinga e malai ai le lua afe luatas. Mo mua whaatua tua ia Iova. Whilwhilinga e la fua i lo wola ia Iova. Trust in the Lord with all your heart. Lo loto atoa. Le masalomia. O lau whilwhilinga e tau fia ai o e Iova. Whe mai e tā ofi lona lima Iova. Lau whilwhilinga. E a whai te whaamamolo mai ta fiti. Le tau tonu. E le tau fiala o Iova. O lau whilwhilinga. E te tari tonu i le ao te tai o le toa. Te mana tua ai me le lei. Te mana tua ai me tonu. O mea longo le leia. O upu moni. O mea mātang o fie. E le te ua ini la pisi a te oe. Langa o tangata o le tua, o tangata e leo ni ka lone la pisi. Ai o tangata e te uai melele. So o le whiaura o Sapati le nei le sona, o le whilwhilinga tato. The choice is ours. O lau whilwhilinga e te olai, o lau whilwhilinga e te manuia ai.
o lau whiwhiringa o te oti ai, o lau whiwhiringa e te whanua. A whaina whaale tonu le lua awhi lo sifuru, mou atu, ma ngoto tuai o na whaale tonu. A lea o tātou savalia le lua awhi lo tasi, o lau whiwhiringa e te saoloto ai, o lau whiwhiringa e te manuia ai, o lau whiwhiringa e te ola ai. Lau whia tātou talo. Lo mātou ta mai o i le langa. Whaaftai lau fionga, whaaftai lau upu. Tā pena hei mātou sawa vani ma le whiwhiringa tonu. Ia mātou sawa vali o wala i le nei tau sa. O ala e manuia ai, o ala e ola ai. O ala e whaata mau ai ngai na ai mātou. Whaamriere whaafonga alonu, whaamriere whaafonga na yo mātou wō mwhaion whaafonga mai le nei tai au. Ono o Yesu ua ole mo mātou te talo tuai nei. Amen. Lo mātou ta mai o le langi e vi ia lau fio le nei tae o lo Sapati mata mo fi. Whaaftai le nei awanoa o mo whaona mātou mai a watu le tāpua inga i lau fio. E tu sai malo olofa malo wanga le lei. Au mātou sauni le mea pitisili o na pa ia le nei tae au. O le sauninga o le lauma. Mātou te wala ulia lau nganga pa ia whaatasi mai a te i mātou. Faafeiloaiga le mātou whaalonga. Ia e silisili lea ia mawhai o na mātou talia ina le whiau. E mātou te whai ai lau whina ngalo e lau mātou loto. Whaaftai whaafonga mai o le mātou wole atu lei lau sofa Yesu. O Yehova na fetalai ala i lana fionga. E ala i se furuai ma tauranga. Pau ale o le mea e te tofo i nai Yehova le atua. Ai o le ala fua le au whatatia mai e le atua. Se furuai ma tauranga. E manui ai oe, manui ai lou ainga. O le taimile nei o le whaamau popoina o se furuai ma taulanga.
Pe whaoa il tangata mea le atua, a outou, ua outou whaoa o mea. A ua outou whai mai, nia ea au mea ua mātou whaoa. Ua outou whaoa mea e se furuai a outou mea, a toa mataulanga. Ua matua whaafanoina outou o le nuu umalawa, a ua outou whaoa hau mea. Ina au maia mea e se furuai a outou mea umalawa i fale tuuai mea. Ina ia iai me ai lo fale. Ma ia outou tofo maia ia te au le nei mea. Ua fetalai mai ai o Aoao. Pe au te leto ina pupuni o le langi mo outou. Ma sa saa atu le manuia mo outou. Se ia silisili o na tele. Lo mātou tamae o le langi. E pa ia lava oe i o Aoao. Ile nei tae ao. Ua mātou lafoina se furuai mataulanga. Mātou ole ia te oe. Ia e whapa ia ina se furuai mataulanga. Au ala unga luenga. Ia e whaamanuia ia i lātou na lafoina. Se furuai mataulanga. Whaamanuia i whalewhainga ruenga o lo ngā rurue ai. Whaamanuia i o lātou ainga. I lo lava suafa Yesu. Amen. E tu maupea le vi inga i le atua i le neitae au. I lona Sapati pa ia. E avea le nei avanoa o te whaatalofa ma Faafeiloaiga Min i le tātou teitai Aoao ia Pastor Willie papu ma le whaletua ia tiana. I le nei Sapati matagofie. Tatonu le anganga ma le loto o lo mawalunga le pule whaasoa le atua i lau sunga le teitai ma le ainga. Le ngata i le itu o le tino, ai silisili lea i le itu wha le anganga. Mau se whiwhianga i ante au, e whaatalo whantu i le suat wha manu malo le tātou matai. Le neitai au e whaatalo whantu fo i le au Tusitusi o le tātou Galuega. Le sunga i a Papalii Iafeta Masipau ma le whaletua, le ngata i leo le ainga, o se whiwhianga i ante au, e whaatalo whantu ma Faafeiloaiga atu i lau sunga, i le suafa manu malo o le tātou matai. Le whangaluina i le neitai au, le te uoloa o le tātou Galuega. Basta utualangi ata tanu wasa ma le whaletua, le ngata i leo le ainga i le neitai au, Faafeiloaiga atu i lau sunga ma le ainga, i le suafa manu malo le tātou matai. Le neitai au, o se whiwhianga fo i ante au, e Faafeiloaiga ma whaatalofa atu i taitai Matagaluega, ma lātou whaletua ma lātou ainga i le neitai au. Vi ia ma whaaftai le lofo le atua o ma whaiona tātou au lia whaatasi mai le nei Sapati, i lona lofa ma lona anga le lei. Whaatalofa atu i le suafa
o Yesu Kiriso le nei tai au. Le whangaluina ia tātou Matagaluega taitasi le nei tai au lona Sapati. O le talo ia whapenao na iei le lofo o le antua. A mata mai lava I maunga te tele se I pa ia maunga iti le nei tai au. O te whapea tuai, ta lofa lava I le suafa o le tātou matai. Ma o le teimi whaptole nei o le viinga, ua saunia mo le talaina o le sauninga o le launga. Saunia tātou I se talo. Loma tauta mai o le langi e momua le nei tai au ana mātou vantu le veinga ma le whaafetai I lau fio. Ua whapenao na e toi whaopopo le si Sapati de le mātou ola. Mātou te au ona mātou tua I mō lau Galuega. Le nei tai au o le anganga ma le loto whaafetai. Ma lo whaafetai I lau fio. Tu sai malawolofa malawanga le lei. Ia te mātou I le aso ma le aso. Le nei tai awa o mātou whaalongolongo se upo ala mai lau wafionga pa ia. O le mātou titalo, ia whapenao na alu male mana I le whiau. Whaongaina ia lau mea whaingaluenga vai le nei tai awa. E ala mai ai ia se whiau. E whailea ma whaamanantu. Whailea malu I tau mo I mātou. A whapenao na mātou au nei mō lau fio. Ia whaafengo fio le mātou whaalongo. Wala ulia lau nganga pa ia whaatasi mai ante I mātou. O le mātou wole atu le I lau sofa Yesu. Amene. O se tusi o le a whapenao na maua mai ai ia se whiau mo I tātou I le nei tai au. E maua mai lea I le tusi o Ioane alona mta upo e luas fulu ma le tasi. A olona whai upo mua se e whaangata mai le whai upo e fitu. Ona tātou tu e whai taula ia le whai upo e sifulu ma le wha. E whai uina ai ia le whai taunga
o le tusi pa ia i le nei tae au. Le tusi o Ioane alona matau pe luas fulu malitasi, alona fai upu mua e whaangata le fitu, malona fai upu e se fulu malefā. O le au fai tauina i le anfionga pa ia le antua i le nei tae au. Ua mavae ia mea, ona toi whaali lea o Yesu i le au soo i le vai, o Tiperia. Ua whaapea ona whaali o ia. Sa whaatasi Simona Peteru, matoma ua ingoa i antitumo, manata nielu o le kana i kaleleia, matalia se petaio, manisi o ona soo e toalua. Ua whai antu Simona Peteru yante ilantou, o te alu o te whangota, ua whai mai ilantou yante ia, tātou te ofo i maoe. Ua lantou o atu, ona lantou o ae loa lea i le waa, aele aele i maua se ia e tasi i lea pō. Ua o i le tae au, ua tu Yesu i le au vai. Aele i loa e le au soo o Yesu lea. Ona whetalai atu lea o Yesu i ante i lanto. Le whana we, pe iai ea ni a o tau mea e ai. Ua lantou tali mai i ante ia e le ai. Ua whetalai atu o ia i ante i lanto. Inala fo ia le upenga i le tu tau matau. O le waa, ona o tau maua ai lea, ona lātou lafo lea, a ua le toi mawhai i lātou, ona toso ai, ona o tau mafa o ia. Ona whai atu lea o le nasoo ua lo whaina e Yesu ia Peteru. O iova lea, ua whaalongo Simona Peteru, o iova ia, ona ofu lea o ia i lona ofu, a wana whaasau o ia, i le ua oso i le vai. Whai upo e se fulu malefā. O lona whaali whaatolu mai lea o Yesu, i ona soo, talu ona toi tu mai o ia, na ie ua oti. Whai upo e se fulu malefā. O lona whaali whaatolu mai lea o Yesu i ona so, talu ona toi tu mai o ia, na ie o oti. Whaatu wina i le tātou launga i le neitae au, i le au tu e whaapea. O le whaali whaatolu mai o Yesu i ona so. O le whaali whaatolu mai o Yesu i ona so. The third appearance of Jesus to his disciples. The third appearance of Jesus to his disciples. O le vesili tā ua mo i tātou i le nei tae au. Faamata o le a se fe au tā ua o lo whapena o na tui na mai pe au mai e Yesu mo i tātou i le taimi sa faali iai Faatolu i ona so. What important lesson can we get out of Jesus' third appearance to his disciples? Le tae ao le nei, ina ia mawhai ona tātou malamalama i le whaali whaatolu mai o Yesu i ona so. E tatau wai ona tātou i loa ma tātou malamalama i le whaali mua mai o Yesu. Ma le whaali lona lua mai, e tau mai ai i le whaali whaatolu mai leo Yesu i ona so. A mata i le whamtalanga whaapea i le tae au le nei, e a mata mai i le first appearance. O le whaali mua mai o Yesu i ona so. E tātou te maua i le tusi, i te tono Ioane lona mtau pe luas fulu. A lona fai upo e sfulu male iwa, se ia whaangata le fai upo e lua sfulu male lua. Ua whapena o na whaamatala mai ai ia le tala ia te i tātou. O lo whapena o na iai ia so o Yesu, i le whale apitanga i le au pito i lunga, the upper room,
E ai i le lātou vaenga o lo whapena o na whaatinoina. O le ale vaenga le tai au le nei, i le whaali mua mai po le first appearance of Jesus to his disciple. O lo whapena o na mai ai i le si o manga, o lo whaamatala mai le whai upa i se fulu maliwa ala tātou whaitau i le awhionga pa ia le atua. Ua o i le awhiawhi o le nā aso, o le ulu i aso lea o le vai Sapati, ua punitia whaitotoa o le mea na poto ai le au so, o na o le fefefe i a iutaia. Ua maliwatu Yesu, ua tu i totonu, o na whetalai atu ai lea o ia iante i latou, ia o tou manuia. Ese le tāua o le anta ua whapena, o na vali na mai, e le tusio Ioane le tāiao le nei mo i tātou. Whai mai i le tala, o lo whapena, o na papole vale i le auso. O lo whapena, o na fefefe i latou. E whaamau nia i tono le tātou mau whai mai, ua punitia whaitotoa. E tasi lava le mafua ngai te manao, e loka i nai i alo whaitotoa, ai te le i malolo i le pō. E te le manao i sesi e sau e whaalawe i ante oe, e ono tupu ai se whaafita uli. E whapena le anta o lo whapena o na tu ina mai le tae au le nei. O lo whapena o na fefefe le au so i a iutaia. Mai ua punitia ai i le whaitotoa, i le mea o lo poto ai i lantou. Ai whai mai i le whamtalanga, ua whapena o na tu Yesu i to tonu o le potu lea. Out of nowhere, Jesus stood in the middle of the room. If you found I know you're ngana whaperetania, e mawhai o na tātou po e mawai i le whiau le nei taia. Whai mai i le ngana whaperetania, and Jesus stood in their midst. Whai mai o na tū wai leo o Yesu i le o ngā tutonu, i tutonu o le potu lea. Le tae au le nei e maua mai le whiau mua le tātou launga, le tae au le nei, i le tū lea ua tū wai Yesu i tutonu o le potu lea. A o whapena o na vevesi i a mawhauwhau o le au so. A o whapena o na whamemehai o lātou whiwhilinga whai. They are undecided, very doubtful, full of fear. Whai mai ua lātou whewhewhi. Ai tū wai loa Yesu i le o ngā tutonu lea. O le tala fia whai mai i le whai upo e lua sfulu. Ua ia whetalai atu lea mea. O na whaali atu ai lea i ate i lātou o na 5 malona i tū. Whai mai ia le tali o le tuspa ia i la ngona o le au so i le teimi na tū wai Yesu i le o ngā tutonu le potu. Whai mai o na oli iai lea o i lātou o le au so i na ua lātou wa ai atu i a Yesu. Le tae ao le nei. O le fesili Faamata o fea o lo o tū wai Yesu i lo o langa ma lo o nei o langa. O fea o lo o whapena o na tū wai Yesu, o tū Yesu i le tū tamatau, o tū Yesu i le tū wanga vale, o tū Yesu i lalopo, o tū Yesu i lunga. Ai vai tātou i le tae ale nei, e iei fo le tangata, e lo o tū wai Yesu i le taimi le nei. Ai tā ua i le whiau mo i tātou e whai lea ma wha manatu, o le tūlanga lava ia o Yesu, o le o ngā tutonu, o le o langa o le tangata, se alanga santo wha amene. O le whaafi tāuli i le nei taia, ua whaapena o na iai i le tangata, e sui tūlanga le mea e te tau o na tū wai Yesu. E iei nisi o tātou ua whaapena o na whaamua nisi vaenga o le soifuanga le nei. Ua le toi tū wai Yesu i le o ngā tutonu, o le alunga o le o langa le nei, a ua whaamua ai mea o le soifuanga le nei. E le o tū Yesu i le tūlanga i le mea e tatau o na tū wai, pei o le ata ua vali na mai le nei tae ao.
Fai mai o le teimi ua tū ai Iesu le o ngā te tonu o le potu lea. Fai mai na maua le au so i o lātou loto le oli oli. I le lātou wa ai antu i a te ia. E whapena le soifuanga le nei le tātou au fia. I le teimi e tū ai Iesu i le tūlanga e te tau ona tū ai i le o langa o le tangata kerisiano. O le tū le ili o ngā te tonu. O le whai lea o ia ma o ngā te tonu. O le soifuanga le nei. Fai mai e maua i tātou le oli oli ma le fia fia mai a te ia. Ua le to ia i se fefe po le ata sa whapena o na tātou whaitauina i te tono le tuspa ia. Ua tea ese le fefe a ua maua mai ia le oli oli aisea. Lea ua whaatuina e le au so. Whaatauina e le au so. Iesu lea ua i te tono le potu lea. O le soifuanga le nei e tele ia mea mawhai o na sui tūlanga i le mea te tau ana tui o Iesu. Nisi o tātou o ngā luenga. Nisi o tātou o tātou ainga. Nisi o tātou mātua. Nisi o tātou teito lua ma tātou whanau. Ai peitai, o whaapea mai e le whiau mo i tātou le tāau le nei. Awane i ngalo ia te oe, le mea e te tau ana tū wa Iesu i to tonu o lau ainga. O le mea e te tau ana tū Iesu i le o ngā te tonu. Le tele o teimi e te tau ana tātou wha mua ai o ia. Fai maila i o le wha manianga mo i tātou, fai maila fai upe se fulu mani iwa. O lo fai mai e fo ile fai upe lua se fulu mani tasi. Ia o tau manuia. Ia o tau manuia. E moni ma wha maoni atu Iesu i le o ngā te tonu o le o langa le tangata. E manuia ana mea e fai. I te tono le Galuega le atua. E manuia lana ainga. E manuia lana e kalesia. E manuia fo i le Galuega le atua. Aisea, whetalai Iesu. Ia outou manuia. Ia outou manuia. It goes to the extent o mea tātou te maua. Our welfare. O tātou tupe. Ia whapena o na tū ai Iesu i le o ngā tonu. Aisea, o le tele o oa, o le tele o mea, ua whapena o na sui tū langa i lea i le mea te tau o na tū ai Iesu. Au se fi au tāua mo oema, ia whapena o na whaamuamua ma tūpea Iesu i le o ngā tonu o mea tātou te whaia i le soifuanga le nei. Se e langa se tātou whaamene. Whai mai ia le whai upo e luas ful malitasi. O na toe whetalai atu leo Iesu ia te i lātou. Ia o tou manuia. O le whaali mua leo Iesu i ona soo i te tono le potu lea. Ua whapena o na tui, ua punitia. Le whaitatoa. O le langona o le whewhe ua leto iai aisea. Ua tū ai Iesu i te tonu o le potu lea. E whapena le soifuanga le nei le tātou awhia. Po le a le vevesi o le lalolangi. Po a whaafita auli e tupu mai ante i tātou. I te tonu le Galuega, i te tonu o tātou ainga. I te tonu e kalesia. A tū i Iesu i le tūlanga e te tauana tū ai. O le ngā te tonu lea. E manuia mea e tātou te whaia. Tātou mei mai i le appearance lona lua, po le whaali lona lua mai leo o Iesu i ona so. E maua lea le tusi o Ioane lua sefulu, a lona whai upe lua sefulu ma le ono, se i e whaangata i le whai upe lua sefulu ma le iwa. Whai mai e valu aso sa whapena o na vā ai, i le whaali mua lea mai le whaali lona lua. Ai vai fo i la tātou, o le hata lava e tasi, whai mai, e maua mai Iesu, e le au so, e maua mai e Iesu le au so, olo i to tonu lava o le potu lava le tasi. Olo o whapena o na whaatinoina ai le mea lava e tasi. Whai mai e le whai upo luas fulu ma le ono. Ua mamae aso e valu, ua toe whaatasi o na soo i le whale. Ua whaatasi e fo i la tau matoma, le ua sau toma i te tono le anta i le tae ole nei. Ua mali watu Iesu, a o pupuni whai totoa vai, o lea lava e whewhewhe i le au so.
Le whaali mua na lātou I loa I Yesu. Ua alu ese ai I le fefe. A lea o mai I le lātou whailoaiga lona lua. O lea lave fefe le au so. Punitia ia whaitatoa. Ai whai mai I le whamtalanga. Ua tū foi o ia I to tonu. Ma whetala I atu. Ia o tau manuia. O le ase fe au tā ua mo I tātou le tai au le nei. I le whailoaiga lona lua lea. A Yesu ma le au so. O lo fa pena ona mai ai I le fe au lea mo le tangata. E masalo salo I le atua. E tapua I ai. Lea na tātou wa ai le wa ainga mua. Na whailoa I ai Yesu mo na so. Tu ina atu ai ia whamunianga. Ai o mai le lātou whailoaiga lona lua. E valua iaso e vai. O lea lava e maua le au so I le fifefe. O lo kaina I lātou te tono le potu lava le e tasi. O lo masalo salo pea I le taitainga le atua. Whape whio na tātou I loa. Le tātou te wa ai le tala I antoma. Tā ua fu le vaenga toma I te tonu. O le launga le nei tai au. Whai mai o le tangata. Sa le mauti noa lana whaatuatua. Le tangata sa fisilingia Yesu. Faamata o Yesu lea. E mawhai o na tui nā atu ailo na whaatuatua. Ai whai mai e le tala Yesu I le whai Upolu sfuru ma le fitu. Aua foi e te masalo vale. A ia e whaatuatua. Te lo teime whapena. O na tātou whaalongo I le vahenga lea. O le tau o le suafo Yesu. E whapena o na tātou launga ina le suafo Yesu. E tau le suafo Yesu. Ai tātou te le ola ma tātou talitonu. O lo o soifua Yesu. O le anta lea o lo whapena o na tuina mai. Ia te I tātou e tusai malangona o le au so. Lātou te wheoa I ma Yesu. Lātou te vaai ia Yesu. Ai peitai. O lo o iai ia le masalo salo. I te tonu ia te I lātou. Lena tātou vaai ai I le whai upe se fulu. Luas fulu maliva whai mai. Ua whetalai atu Yesu ia te ia. Tō mai. Ua e whaatuatua. A wā ua e vaai mai ia te au. Le tele o teimi se ilonga lava e iai I le whaatuatua vaai. Le whaatuatua e pa I atu. Ona e iloa la ia. Matu watu lau whaatuatua I le nā mea. E peo le ata le valina mai. E whai mai. Amu ia o e leva ai mai. Ai whaatuatua mai pea. E to o tele I tātou te tono. O le lotu. O lo whapena. Ona muli. Ia Yesu. Ai le talitonu ia Yesu. To tele I lātou e tau le suafo Yesu. Ai le a mio ai po le a mio Yesu. E le tusa ia lātou whamtalanga pe o whamtalanga Yesu. E le o talitonu I lātou ma le ato atoa o Yesu lea o lo soifua. O lo tātou au nai. E se le mātango fie o whailoaiga ia a Yesu mo na so. Whai maila I ona tātou o mai lea I le vaenga. Muli ma le vaenga tā ua o le tātou launga I le tai ao le nei. Whai mai ona whailoai ai lea o Yesu mo na so. I le whailoaiga whaatolu lea. Ua whaautuina ai I le tātou whiau le nei tai ao. Whai mai e maua lea I le tusio iane e luas fulu malatasi. Whai upu mua a lona whai upu e fitu. Le whailoaiga whai mai ua sui ai ia le sio manga o le tala I le nei tai au. O le sio manga I le vaenga mua. Whai mai sa tupu I totonu o le potu. Whailoaiga mua ma le whailoaiga lona lua. Whai mai sa maua lātou I le ata lea ua fefefe I lātou. Masalo salo I lātou. Vai le whaatuatua. E ui lava I lātou te wheoa I ma Yesu. A olo iai lava le masalo salonga le te tonu a lātou loto. A e o mai I le lātou whailoaiga lona tolu po le whaatolu lea. Talu ona maliu Yesu ma tuetu mai. Whai mai ua whaatinoina le ata I fafo mai le potu lea.
ua whapena ona o mai I whafo e whatinoina I le vaenga lea. E ia I le whea au tāua mai le transition o le vaenga lona lua le whelo inga lona lua I le whelo inga lona tolu. Vai tātou. O le teimi lava mai le whelo inga mōmua o le whamtalanga Yesu ia o tau manuia. Luas ful maletasi ia o tau manuia. O mai I le whai upu e luas ful maleono ia o tau manuia. Ai o mai I le mta upu e luas ful maletasi. Ua le te whaapea mai Yesu ia o tau manuia. O le ale le sona lo whapena o na maia mo I tātou le tae au le nei. O le vaenga lea o le whaatinoina o le Galuega. O le whaatuatua e ala atu le I Galuega. O le whaatuatua e ola. O le whaatuatua e Galue. O le whaatuatua lea le manao lea tua e whaatinoina e le Aoao. Whai mai o le vaenga lea ua not only words but action speaks louder than words. Le teimi le nei ele o na o le tala. Na o le whaiatu Yesu ia o tau manuia le teimi le nei. E tatau ona tū mai ai ia le tangata e sa ili lana manuia ia te ia. O le whaatinoina o le Galuega. Tali tonu ua mawai ia le tausanga e lua afe lua sifulu. O le tausanga fau lua afe lua sifulu maletasi. E iai I tātou e tele ia manatu e whaali. Ai peitai, e le eise Galuega e muli muli ta ia ai, ia manatu ia. A le tausanga le nei e te tau ona sui, o le tangata e whai manatu le lei. O le tangata fo e whaatinoina le Galuega ma le whaamaoni. Not only just talk, but have action to complete what you have talked about. Faith that works. Whai mai ia le whaamtalanga le vaenga mulmuli leo le tātou lau. Whai mai le teimi ua toi whailoaiga ia Yesu mauna so. Whai mai ua atu ia Simona Peteru ma nisi o le Aoao ua o e whangota. Alu le po atoa e le maua seia. Ai whai mai I le whai upe wha ua o I le tae au. Ua tu Yesu I le au vai. Ai le I loa e le au soo o Yesu lea. Ese le tāua o le whi au mo I tātou. Sometimes in life e manatu le tangata ua whapena o na tuuina I tātou e le atua. Ai peitai. E iei teimi e whaali mai ai e le finangalo le atua I ante I tātou. Ai le iloa e tātou aisea, your relationship with God. Ese le tāua I ante au o le leo leo tae au, o le kuata mua le nei. O lo whapena o na whautuina I le tāua o le whaatuatua o le tangata I le atua. Whai mai o le tangata e sa ili ma le whaamaoni I le atua. E iloa le lei I le atua. E whaatuatua I le atua whai mai e puna mai ai I le vai o le ola. E whapena I e se manatu o lo whapena o na mai I le tae au le nei. I le whai upo e wha tu Yesu I le au vai. Ai le iloa e le au so. Ai ngalo ia te I tātou. O Yesu lea e mafuta ma le au so o iaso uma, I taimi uma. Ai le whai mai e le iloa e la tau Yesu. E iei taimi o le seifuanga le nei ua tātou wha mua ai nisi mea, wha tāu ai mea o le lalolangi le nei. Mai ua vea ia mea ia ma mea ua wha pēnā o na tātou le iloa ai. Yesu lea po le atua lea e tu ina mai le sosoni ia te I tātou. Most of the time, we tend to ignore him. Ai whai mai ia le tuspa ia, whai mai ia le manatu le tae ole nei. He is there all the time. Mana tua foi le mea lea whai mai o popole ia lau soa whai mai ua tu ai Yesu I le o ngāti tonu. O le atua nā. Yesu le tātou te au au nei I le aso ma le aso. E le tu uina ia le tātou mawhitanga. E iai I teimi o whaafitauli, and he comes at the right time. E sau I le taimi
tonu lava ma le taime mana o mia e tātou le fisosoani. Wai whi la tātou, whai mai e alu le po a toa le maua sei. A e oso mai lo ma le ata leo Yesu i tono le tala lea. Ua tu i le au vai, ma whaape atu i le au so. Ona whetalai atu leo Yesu i ante i lantou le whanaui. Pe iai ea ni a o tou mea e ai. It's not referring to the physical food. E le o whape na ona ave i le whaataua i mea o mea ai e le tu o le tino. In other words, o lo ofesili pesa la tau maua ia ni whaamanianga. I lea po. A vai tātou le tali le au so. I le whai upo i lima. E le ai. O le mea lea e tupu i le tangata pe a whai e te le iloa Yesu. Ma le mea moni lava. A e le iloa Yesu. E le ai fo i se mea e te maua. O le tāua na o le whiaule i le tai au le nei. Whai mai watu Yesu i le au vai, a e le iloa e le au so. E tele o taimi o lo whapena, o na tu ina mai ai i le tau au Yesu i tūlanga o le Galuega. O lo iai Yesu e whasosoani mai ate i tātou paule me o le tātou o le atu. A e whai lava le poto ma le ata mai o le tangata. E whaatino ina na Galuega i lana malosi. And all we get, e le eise me tātou te maua. A le tū fo Yesu i le o ngātu tonu. O loa langa, e le ai fo ise mea e te maua. Nothing. Aisea, lea e tū wa Yesu i le potu mwhapea ia o tau manuia. O le ala o le tātou manuia le tātou ofia. Ua na o Yesu, e ala mai ai whaamanianga i ate i tātou. A whaifo i la e lo o tū Yesu i lo ngātu tonu. A whaifo i tātou te whaangalo i ate ia. O le talifu i tātou te maua. Le aise mea i tātou te maua. Aisea, e te fua i na atu mea, o te toe fua i na mai i ate oi. A tātou fua i na atu le le whaamaoni. E tātou te maua fo i le tali o le whaamaoni. A tātou le whaamua le atua. E iai fo i mea e le mawhai, o na tātou maua i le soifuanga le nei. E tā ua, i le vaenga lea mo i tātou i le tae au le nei. Tātou o me le whai upo e ono la, uma i le whi au le tae au le nei. Whai me ua wheta lai atu, o ia ia te i lantou. I nā la fo ia le upenga i le tūtau matau o le va, ona o tō maua ai lea. Talu ai ua le ai se mea e maua le au so. Whaalango i le lantou malosi ma le lantou poto, whaapea o le o ngā samilea, o le mea masani o na mātou whangotai. E le aise si e mawhai o na tau ina mai a te au, le me tongi ei la upenga. Aisea, o le mea leo te whai e aso uma. E whape nā le anta i te tono le Galuega le tua. E ei le tangata e saumolo na poto malana malosi, e le manao e whaatonu ina i le atua. Pau lava le mea maua le tangata nana, o le ai o se mea. Ai whai mai e le whaamtalanga Yesu, tongi malafo le upenga i le tū tamatau. Whai mai le ngangana whaperitania, throw your net on the right side of the boat. O no fomo mawhau i le vaenga lea, on the right side. E lua lava me mawhai ona leanga i alau a whangota i le po. It's either o lai tongi i lau tū on the right side, o po lai tongi on the wrong side. Se alanga stanto wha amene i le tae ole ni. Tongi le upenga i le tū tau matau. Leana tātou wa ai le anta whai mai, ua tongi le upenga i le tū tau matau. E iai le tangata e whaapea atu ai i le atua. Tongi le tū tau matau. E manao ai e tongi le tū wanga vale. E pule ai le me tongi eila na upenga. E iloa i le o ngā sami. But you know what? God knows better than you. E sili le ilo atu o le atua, le oe. Sili le ilo atu o Yesu, i mea ia ilo e le au so, tongi le tu tau matau. A le tele o te mi, a tongi le whea te tongi le tu tau matau, e o tātou tongi le tu sese. Le mea na tupu whai mai ua le mawhai, o na toi au mai, i to tonu. Ia le upenga le aisia, ua mamafa, ua tumu ia. O le me tupu i le tangata le tātou ofia,
o le tangata e whaalango i le atua, o le tangata e tali tonu i le atua ma le whaatuatua, e le manuia, e le mawhai o na tātou, au putu lima whaatasi manuia i le atua. Aisea, ua tele, e peo le ata lea ua vali na mai ate i tātou, le teimi na whaalongo i le au soo, i le whetalai mai o Yesu e tongi i le tūtau matau, o i na wa ai, le pō atoa le maua se ia, nai se kone ia, na tongi atu ai, whai mai e le i mawhai o na toe mai tonu le upenga lea. Ua tumu i whaamanianga, o le tangata e tū Yesu i le o ngā tono alona o langa, e whaapena o na tumu ia i le manuia, o le tangata e whaamua ia Yesu, o le tangata lea e tumu i whaamanianga mai ia Yesu, o le tangata e whaalongo i le atua, o le tangata fo ina e tumu whaamanianga, e tuu ina atu, e le atua ia te ia, se alanga santo whaameni. E tāua ia le tala i le taiao le nei. O le nona tolu ai lea o na whaali mai Yesu i o na so. Mai e tofu lava i e tūlanga o le nātou Faafeiloaiga lea. Ma le sona ua whapena o na maua i se whiau i le nei taiao. Whai mai i le whaamtalanga o na lātou lafo lea a ua le tue mawhai e i lātou o na toso ai. Aisea, ona o tau mafa o ia. Whai mailo ia le whai upo e fitu. E wha umai nai ia le whiau le tai au le nei. Whai mai ona whai atu lea o le nā so o ua lofarina e Yesu. Ia pe teo. O Iova e alea. O le fesili. Is this Jesus? O Iova e alea. Ai whai mai e le tali ia te ilantou, i le taimi lava sa i loa e Simona Peteru o Yesu lea, e le ito e whaatali, ai osolo i lalo le va. E alo e Faafeiloai malona matai. I le taimi lava e te i loa ai, ua whaapena o na o foina atu se vaenga o Lauga luenga o lo soifua malo wola mo nga luenga le atua, alu ia Yesu. Ese le tāua. Alu iai aua e te masalo-salo. E le ito e whaatalitali Simona Peteru pe o le alme o le atupu i ona so. Tupu i nisi o le au so. Puna i lalo. Alu iai Yesu. O le tele o teimi tu tono le ngaluenga le atua. E tau whi au mai tātou i le ngaluenga le atua. A o mea lofa mata leni o lo whapena o na whaamanuia mai le atua i ati tātou. Lua hafe lua sifuru maletasi. O le teimi le nei, e te punga mai e te tono ngā luenga le atua, whao ngā ina mea lofa mataleni mō lana ngā luenga. O na whaapea mai lea o le atua ia te tato, Yesu ia te tato, ia o tou manuia. Ia o tou manuia. Le Faafeiloaiga mua ua whapena ona amai ei ia se ata o whapena, ona whewhewe le au so, le teimi sa tu la ia Yesu le o ngantonu, to a file mu, o le teimi e tu a Yesu le o ngantonu o lo o langa, e te mau le to a file mu. Le whaatua tua, le tele o teimi e whapena, ona tātou māsalo salo i whamanianga e tu ina mai a te tātou, le tai au le nei, aua nei e tu e māsalo salo i le atua le tātou te au nai. Le vaunga lona tolu whai mai, ua whaapena o na whaali mai Yesu ia te tātou. Ai tele o teimi ua whaangaluina e tātou, e le iloa e tātou, alo iai e Yesu. E fsoswani mai a te oe maa. Malisi vaenga o mea lofa matalini. Ua whaapena o na whaamea lofa ina mai e le atua ia te tātou. Whaapena o na tātou whaonga ina mō lana ngaluenga. E iai e ne visili tāua e whapena o na tātou tali ai le whai unga o le nei launga. Summary o le visili mua whaamata o loo o ngā tutonu Yesu i lo wolanga. Whaamata o loo o ngā tutonu Yesu i lo wolanga. Lua whaamata ua e talia le anganga pa ia. Ia o tau manuia. Talia le anganga pa ia. Tolu. Whaamata ua whaalongo, ua e whaalongo ea i le atua.
Le taimi na whaalongo ia Yesu. Ua la foina le upenga. O whaamanianga e le mawhai o na tātou whaitawina. Ma le whesili muli muli. Whaamata. O whaongaina mea lofa matalini. Na tuina mai e le atua. Mō lana Galuega. Whai mai e le tātou launga i le tae ole nei po le autu. O le Faafeiloaiga whaatolu. A Yesu maona so. The third appearance of Jesus to his disciples. Ai mawhai ona o whaapea atu i le tae ole nei. I le Sapati pa i o Yesu. Pe o le whetalainga a Yesu i ona so. Ia o tou manuia. Suafa Yesu. Amen. O le apuno mai tau. Lo matau ta mai o le langi. A mai a ia le Galuega o le tangata. O na matau atu le i lawa fio. E mumoli atu le anganga wha Maaelopa le anganga whaafetai. Whaafetai le nei tae au. Whaafetai i lawa fionga pa ia. Whapena o na toe whaamanatu. A o ina i o mātou loto. Lui tau ina ai i mātou. Le Galuega o whapena o na wala uina ai mātou teito tasi. Le nei tae au. O le tāua o le whiau i whapena o na whaamua pēa lau fio. E tūlanga o le Galuega o wala uina ai mātou. Ia whapena o na o ngā tutonu pēa lau fio. I o mātou wolanga. Ia auane i ai i se vaenga. E whapena o na sui tūlanga. I le mea te tauona e tuai. Le nei foi tae au, ia whapena o na tū mau le mātou whaatua. Ia whapena o na whaamāsani le mātou whaalongo. I laua fio. O le mātou māwhitanga ma laua fio e antangia mai ai. I a mio o laua fio i te tonu i a te mātou. Ta ulele ina i le Galuega. Le ngata fo i lea. O mea lofo mataleni ua e whaamanuia mai a te mātou. E whapena o na mātou tu e whaongaina. A wale mawalunga ma le alu iluma o lau Galuega. I ailau whaamnianga ilunga si o mātou au fie le nei tūlao le tae au. Whaaftai whaafonga mai whaamangalo mai a te mātou. Le mātou ole atu leilo sofa Yesu. Amen.